Bismillahir Rahmanir Rahim. Tóile yían añára note, word or maána sai. Yíanottún 37 lóti cúru gorí. Toi 37 or mazé ki faiyí de añára? Grumble. Grumble mani botboron. Tóile grumbled herself calm. Botboraiyé nizoré nize, nize mazé botboraiyé diriya. Calm mani nizam ófan foijjonto. Tóile grumbled and grumbled. Botboraiyé ar botboraiyé, yáni beci botboraiyé. Zettót mazé repeatedly gorí ainné, ene zettót barbar ainné, etolla duwa cómottót ki ói giyé, beci beci botboraiyé. Until foijjonto, at last ahér, she became calm, íba óiye thánda. 39, content, content or maána ki hoiyé de? Cámil goron. Tóile yíanottú maána lodde razi ón, etminan ón. Themselves with looking, erahor. Were satisfied, ítara accíl razi. Just, yáriya, just to look, cúde soón, cúde saibálla. Were satisfied. Tóile accíl razi, verb three, adjective ói giyé. Just to look, cúde sai dekkí de. Did nothing else, oinno kessú nogoré. But look, cúde sai deikké, fúni deikké. 41, 42. What had been, ziín ógil goi. Yíanottú what ottú murad ki lodde? Cis. Ze cis ógil goi. Something that had been, kessú ziín ógil goi. 43, in attending on. Attend maána házir ón. Yíanottún diyan, attending mani diyan, attention, diyan, niyot. While he was looking after, mane zeéñtte híte héfazot gorát accíl, haré? Fuawáre. Sóolat accíl, look or baade after aile sóolon, héfazot goron. 43, 44, showed her humor. Show, showed, shown, daháiye. Her humor, híbar fáñca goréde, maincóre háñcai farede kiyóre? Ability re. Yíanottú ki hoór? Showed, daháiye, how she felt, hondilla híbattú laiggé de yían daháiye. Perecani laiggé de yían daháiye de. 44, grin, grinning, háñcon. Here, yíanottún. Ene baade showing, dahón. Her teeth, híbar datoré. In an unpleasant manner, ekkán perecani torikar mazé. Pleasant, unpleasant, perecani torikar mazé. Manner, torika. 44, for her pains, híbar dukkólla. Yíanottún as a reward, reward, uggúa enam hísafe. For her action, híbar action olla. Action mane ziín activity goijjé niriba. Tóile yíala 46. The landing, ende land, L-A-N-D, land or maána óilde, mane zomin ziín niki duniyar mazé zomin diya, iín óilde land. Island óilde diya. Diya baade ar ziín asé iín óilde land. Ar uggúa land or maána óilde plane lame de, íbar land héen hoó, landing. Yíanottú landing de ki murad loiyé de, sirir uorottók ziyáne lame de yían eriya. The floor, landing or maána, floor mane tola eriya. Tola mane yían hoóre. Between the bedroom doors and the top of the stairs. Bedroom or de, bedroom or dorazar de, ar sirir uorottókor mazé, mane uorottókor uoror mazé zekkán niki tola asé yían eriya. Ondamorrow mani tomorrow, aidde héilla. The next day, aidde din. The word morrow is not used in modern English. Tóile word zibá niki morrow asé yá, ibáre use gorá no za ehón solodde English or mazé. Or else, or else mani noóile. Otherwise or else or mane ekkán. Kintu yián tó añára or loiyum, yáto hoiyóre mana loiyum. Quiting, quit, Q U I T, quit. Quit mani cúri de felon, ham tam cúri de felon. Tóile quite, quite mani completely, yani furafuri, quite. Ar uggwá asé quiet, nizam. Quitting, cúri de felon. Going out of, baár mikká zongói. Chamber, chamber hoóde kamarare hoóde. Ya bedroom, bedroom ore hoór, chamber. The word chamber is not used with this meaning in modern English. Tóile chamber word asé, ibáre use gorá no za, e mana yián loiyóre, kamara hoiyóre mana yián loiyóre, ehón solodde ki ammar English or mazé. As to, as to r mana óilde about, babote. Concerning, concern mane óilde babote, taalluk eriya. Concern no ibá, concerning. As to. In recompense, recompense mane bodola mare. Ere usually, behissa, as a reward, ekkán bodola mare. Reward mane bodola ere hoóde. Añára enam de héng hoóde, ite reward faiyé, reward, reward, bodola faiyé. Yá yó gomor bodola gom, hórabor bodola hórab ere. Here, yián mare as a punishment. Recompense mane óilde yiántun punishment, saza. Ene cowardice, cowardice, coward hoóde serfa durawa. To a coward is a person. Coward hoóde uggwá manúic who is without courage, courage. Courage mane himmot. Mane encourage, ibáre courage ó fore, courage ó fore. Tóile Bortani fore de courage, encourage, encourage. Iyar den diba cúruttún. Ettún baf ói zaibe. Himmot goron. E himmot don. Mane azone himmot don, encourage. E N uggwá cúrut diba diya. Encourage mane himmot don. Manúcor himmot don. Ya courage hoóde himmot ore. Courage óile foro, courage óile foro. Tóile e coward hoóde uggwá manúic zibá himmot sára. Himmot sára manúic hoóde coward. Tóile himmot tanor ki óiba? Tóile cowardice describes. Cowardice hoóde word ibáye zahér gorér, boyan gorér the behavior of a coward. Yani behavior mane suluk eriya. E serfa dura buzdili ekkán, e behavior ki gorér, zahér gorér, boyan gorér. Ya 50 mara idde inhumanity, humanity hoóde insaniyot, humanity, humanity, humanity hoóde insaniyot, inhumanity hoóde gair insaniyot. Tóile cruel behavior, cruel hoóde zalem, zulum, mane zalemi suluk eriya, zalemi bortau gora, behavior. 52, I did not consider my banishment perpetual. Hoóde añí kiyal no goillám, añár zindigir hámica góttu bair ówa foribó de yíanoré. Banish, banishment. Banish or mana ki hoilam? Nelai de felon decóttun. Banishment hoóde nelai diya gán. Perpetual, always, hámica. Tóile mana ki diye? I did not consider, añí kiyal no goillám, that, ki kiyal no goillám de? My banishment was perpetual. Añár góttu nela diya zeén asé yían accíl hámica. Ar ki hoór? To banish somebody. Mana boyan goródde. Foila mana boyan goijjé, ar ekkán ya mana boyan goródde. To banish somebody. Honíkkar nela de felon. To send somebody. Yani de felon honíkkiyóre. Away, dure. Usually from a country. Beci issá ekkán decóttu neelai de felon. As a punishment, ek sáza hísabe. Punishment, punishment hoó de yián, banishment, banishment hoó de yián, the name of the kind of punishment. Hoó de sázar kisím bútottu uggúa ekkán nam. Sázar bútottu yián ekkán sáza ar yián, banishment hoó de yián. Mane decóttu baár gorí de felon. Yián ekkán sáza no né? Hórabi goijjé, tar decóttu neelai de felon. The name of kind of punishment. Hoó de punishment or kisím bútottu ekkán nam eri, banishment hoó de yián. Perpetual. Perpetual or maana ki? Permanent. Permanent mane hoó de hámica. Perpetual mane hámica, daimi, zindigilla. Mane permanent mane zindigilla. Without end, ki sára bóle? Last sára bóle. Hámica hoó de last sára bóle. Ya 54 or mazé both dinigan for Christian and surname. E Christian nam diya foré de ekkán, arekkán lokob diya foré de, bafor nam kessú diya foré de, hé diniyanor sombonde hotá hoó de. Yar maana sáf gorí dibi. Both dinigan as his Christian name. Hítar Christian nam hísabe, mane, and as his surname, hítar kuniyot hísabe, diyan hísabe diya. Te aró hoór, in England, England hoó de dec yián or mazé, Britania hoó de yián or mazé. A child's surname is, uggúa fuar lokob, kuniyot, nam arekkán tá de yián eri, surname, second name eriya, is the last name, hoó de yián hoó de ahéri nam ó, of his father, ítar bafor. Ítar bafor ahérottún táke de yián, ítar bafor nam ó de eri. Ítar bafor nam mane eri ahérottún na. Ó, fuaindor surname or maana gorédde. Hoó de uggúa fuar hoó de surname hoó de yián ahéri nam ítar bafor. Bafor nam de eri ahérottún. It is given other names. Ítare diya giyé arekkán nam. Its Christian names. Ítar Christian nam zeén asé yián diya giyé de. By its parents. Ma diya za de, basic hoó de. Hítar Christian nam man diya za by its parents. Hítar baf mar nam loiyóre. In this story, story yián or mazé, nobody knew, honikka no zane, the father of the child, fuabar bafore, that, kiyólla no zane yián hoó de, Mister Earnshaw brought home, Mister Earnshaw ainné tare gór or mazé, from Liverpool, Liverpool ottu ainné. So hétolla, they did not know, hítara no zane, what its surname ought to have been. Ítar surname ki óon sa. Ítar surname ki óon sa yián honikka no zane, kiyólla Liverpool ottu ainné hísabe. Tar nam keéngorí dibo, bafor nam keéngorí dibo re. Yián fore giyé no. Te 55 or mazé it, to say the truth, hoibálla sóiyi gánore. Te yiántun nowadays, ehón, we would say, añára hoi, ki hoi? Onora to say the truth, ene añára ín age hoóille, age zomanar hotá hoó de. Ebar tiyana, kitabot ziyán lekí yián furan hotá ín. Nowadays, ehón, we would say, añára hoi, ki hoi? To tell the truth, sóiyi hoibálla héngoi. To say the truth no hoi. To tell the truth héngoi. That is, ziyán. To speak the truth, hók hotá hoibálla eriya. Te mane tell the truth maana boyan gorédde, that is ziyán, to speak the truth. 56, to feel my injustice, ót goríballa añár beinsafire. Yiántun feel or maana de to understand, buziballa. Or realize, ót goríballa. Realize óiye mane ót óiye. Fua uggúa hosúr goijjé, zettót dormore fittí hañdai, te tattú ót óiye. Hosúr ín goillé fire hañdai no buli ere gom ói giyé de okkoror mazé. Realize óiye. How unjust, mane hondilla beinsafi, unjust hoó de beinsafi, unkind, berahami, I had been, aññí goijjí. 57, put in a word. Yar mane óilde say something, hoón kessú. rakón uggúa word héngori de. On his behalf, yar mane for him, ítalla. Here in his defense, ítar defense or mazé, defense óde ki gorón, difa gorón, mane defense ministry, defense gorón eri, sóolon eri. Tor uggúa dola maitta eri maincé, tui yián sóoli felaiyós, íba defense goilla diya. Tóile ze honó defense eriya, sóolon, basón, osón. 58, wrong, wrong, wronged, verb estemal óiye, golti goijjé de. Treated badly, sulluk goijjé de, burai gorí. 59, sullen ya sullen, nammu kalariya. Silent, nizam. Unhappy, perecan. And bad tempered, mane bad mane hóraf tobiyot. Temper, tempered mane tobiyot, fitorot, mezaj. 59, harden, hard mane doro, harden mane doro goron, doro mane bordac goribar, mane bordac goribar adot bonon eriya. Familiar mane taaluf, sinno, with loi. Or made hard, made hard eriya, doro gori felon eriya. By mane hokkán ciz loi eriya. Ya stand mane tiyon, yián to bordac goron. Put up with, put up with mane bordac goron. Suffer, suffer mane bordac goron. Endure, endure mane bordac goron. CF mane confer, confer mane tuáñra mocwara gorí so, ngoddo, icára gorí so, confer mane hotá tará hoi so, confer goro. Endurance, endurance hoó de íbar loi ki goro, mocwara goro. Endurance aiccé de, endurance mane to bordac gora mana. Line 62 mare. 60, 61. Moved him only to draw in, loijjé, laijjé hítare, cúdu uggúa niyaic tanibálla. Affected, asór goijjé. Affect mane asór goron. Affected him, asór goijjé hítare. Only cúde, so that, cúde yián. Etolla he drew in, íte ekká gaa tani dibo. Ítare asór goijjé motto, tot goijjé motto, ekká gaa tani diri. Draw in. 51, 62. And nobody was to blame. Tóile honikka no accíl cekayet goríballa. Yáni to honikka ki no gore, cekayet no gore. And as if it was nobody's fault. Mane hítare honikkiye golti no gore fán. As if mane antún fán. Honikkiye tare golti no gore fán. Endurance, endurance mane bordac goron. Ability, takot. To endure, bordac goríbar. Suffer, bordac goríbar. Stand pain, doro dore, dukore bordac goríbar. Confer, note on, stand, line 60 mar asé. Persecute, persecuting, zalon. To persecute somebody, honikkiyoré zalon. To treat somebody, honikkiyoré sulluk goron eri, mane sulluk goríballa honikkiyoré. Constantly, mane barbar. Constantly mane barbar, sometimes, mane daim eriya, barbar eriya. In a cruel way, ekkán bura torika loi, zalimi torika loi. Giving him, don hétare. No restore, no restore peace. Hono ki no, cántir wafas aite no don. Diyat tákon hítare cánti wafas aá sára eriya. Duk diyat tákon eri cánti no don eri. Restore mane amar tán return goron. Took to Heathcliff. Tóile Heathcliff ekká logiyé dé re. Became strangely fond of. Tóile ói aiccé taajjub goríyore ador. Fond of mane ador. I am fond of playing. Añáttu kélabar ki asé? Cóuk asé. Ador, ador cóuk asé. Fond of. Attached to. Attached mane bazi zongoi. Attached to mane tóile bazi giyé ngor dé re. Ador de de bere, samba de ador giyé ni re. Attached mane bazon. For that matter, e matter yíanolla. So far as, so far as that is concerned. Tóile ze eddur foijjonto giyé de, zeddur mane tará to taalluk ói giyé eriya, eddur taalluk ói giyé. Petting him up. Pet mani falon, sóolon, ador goron. Treating him, sulluk goron ítar loiyóre, with great affection, beci ador loiyóre. Affection hoóde muhábbot loiyóre. Affection mani muhábbot, ador. Far above Katie, uore Katie ttú ngodúa. To a far greater, mani beca beci, extent, beci címat foóñiccé ngodde. Ador beci címat foóñiccé. Extent mani de meillar hoódde, far hoódde. Kintu extent or mani ekkán de ki, címa ariya. Beci címat foóñiccé ador ngodde. Than Katie, hattúr, Katie ttú. He treated, yani íte sulluk goijjé de Katie asé de, Katie, e Katie ttú beci ador címat foóñiccé goi. Yián to extent mani címa. 62 mara hoódde, too mischievous, beci bura ariya. Too mischievous to, mischievous to be, be mani beci bura óibolla. Too beca beci, mischievous bura, to be óibolla. A mischievous child is, uggúa hótara bura cídainna fua óilde, one who, uite ezzon, who, one who is, uite, always, zibáye, hámica, doing, gore, things, ciz ókkolore, that is ought not to do, ziín nogoron sa, ziín nogoron sa ziín lesi gore dua, eibar hé fua hítare hoóde mischievous. But, kintu, not necessarily, hono zoruri hísabe noó, with the intention, niyot, of doing harm or being disobedient. Tóile not necessarily, ki loi no zoruri hísabe noó, with intention, ki loi niyot loiyóre. Hono niyot loi goron hono zoruri no. Hono ekkán duk foóñsaiti, hono ekkán naformani gora de niyot loi gora óibo de noó. Niyot sára gorí fele, íba hoóde mischievous. Hono, lakin not necessarily, zoruri no, with the intention, niyot loi, intention mani niyot loiyóre, of doing, goron, harm, to goríbore, hóraf eri, of being disobedient, obedient hoóde formadar, disobedient hoóde naforman, naformani goron eri. In other words, oinno word hoile, mano boyan goron eri, a mischievous child is not necessarily a naughty child. Hoóde mischievous hoóde íba hono zoruri no, hóraf fuain no. Gom fuain diyo gorí fele endilla. Endilla gom fuain diyo, ziín nogoron accíl ham gorí felibo. Tóile ziín niki nogoron accíl gorí fele, hóraf fuain diyo nogoron accíl goijjé. Ze goijjé te eriya, híte óilde ki mischievous. Eddur eriya.